nikanim bigewirim. Dil. Dilî te bi Xwedê re ez nikanim bigewirim. Ne kesik. Te herê çiqasa tuxtor, te herê çiqasa we'ze, te herê çiqasa mu'temer, gi dilî te ne li ser miletî te ye, tu nikanî. Û ez nikanim. Ez nikanim tiştekî bixeyrînim. Wê îştê em dibînin di emsal do, di emsal do, emsal 23 dibê yebnî a'tînî qelbek. Ko dilî xwe bimide. Ko dilî xwe bimide. Berî giyo Xwedê li dil digere. Dilî te bi kê vo hotî girêdan. Dilî te bi çi vo hotî girêdan. Bi alemê, bi bi sulta, bi bi merkez, bi çi ez nizanim. Ez kê hiro ser dilî yekî ji we re deng kim. Vê yeka ez pir jê dielmim, şexseke di kitobê pêrûz de bîme eno pir tişt cem e hebîn ji vê sibê de, fe ez kê ixtîsar kim qonderî ekonim, qonderî ekonim. Adetê me ez nikonim bes ez kê muhawele kim ixtîsar kim. Û ixtîsar nebî heftê tê bi ni'metî Xwedê ew dîro. Ala fikra alonek hebî min ji bîr kir ez ji we re alon kim. Gi meriyê we li bûnê hene û ê li me sêr dikin. 21 mehê gerek el bûnê bim. Ne mu'temerek heye nahda û teqrîben we'zo du we'za ji me xwestin û li Holenda em kê li cem qesîs gebî bin bi ni'metî Xwedê. Fe cem min du hefte sefer hene heto yekî hefto fe em ê dikin oyê Ewropa yo bilivin yo jî herekok çêbibe, herekok ruhî çêbibe em bibînin şîfa û tehrîr. Bes nefs tiştî ebare den dikim, ez timî li wir jî den dikim û pirtir. Hewno wîn zonin adeten ser misliyê, ser meşair dibê hî qesîs bes ew fersan ez î dibêm, ez î têm, ez ê du şûr xwe bikim û ez ê herim. Heta li min bigerim bi ku ne derketim. Meşairê qiçkê me, hesîsê qiçkê me. Ê Ewropa darbo dixwin ji vir pirtir. Bes ê vi derê onekî nerm in. Çîçkê xêr e ez timî we dibînim. Dil, bibê dil? Eywa. Dilî te ez nikarim bigerim. Şexsek di kitobê pêrûz do pir eşxos hene xeyo mero jê dielmê. Bes her şexsek meyîzok xwe heye. Nehemiya. Herin Nehemiya. Nehemiya di peymanê kevin do ye. Nehemiya şexsekî wekî me ji bajarî xwe derke. Malê xwe xerobî, hewşê xwe xerobî ji bajarî xwe derke û çî erdikî rind. Robî şixulkî rind dest ke. Çi? Şixulkî rind. Bibe şixulkî rind. Yani kor hebî. Yani tixeyel ke tu şexsek tu berî giyo tu dişixulî amel adî û der bikero te herit qesrê do. Û ber destî pêçe, melik. Tu li ber destî pêçe bê û poçe venexê meşrûbê ew ovê ew xwarinê illa bi destî te. Xêr e, tu şexsekî rûken e. Tu şexsekî beşûş e. Em dibînin Nehemya ishaheyekê hiro ez ê rêjê nodim wê ji te min got ez kê muxteser bikim bes ishaheyekê ez kê ji we re muşereke kim. Ishaheyekê de Nehemya exbarê bajarî xwe dibîsê. Exbarê kê dibîsê? Exbarê bajarî xwe. Heftî çînî em ji Kobanê û ji Qamişlê û ji Hesekê û ji Dêrîkê û hiro û herû hinek derin û tên. Nehemya çûy bazî cem wan yanî tixeyel ke dişixulî di qesrê de li cem melek meşrûbê didê melek dibê min dî meriyê min tê meriyê min hat Nehemiya yek dibê di zemanê Nehemiya de hakim Ertehşeşte بينما كنت في عاصمة شوشان أقبل إلي حنانية مريم من هوتن وتشيك أحد أقربائي برفقة بعض الرجال القادمين من يهوذا فسألتهم عن يهودية الناجين العائدين من السبي وعن أورشليم. دبي ما پرس کر جوان سر اخباره باجاری خو. اما نزانم اما از نزانم بس یا رب یا رب هر کس که جمع دل وره گورین. دغه تا اخباره گندی خود بیسه اخباره منطقه خود بیسه تدبه ایشیم پیتنه از که پیش کم علاقه م پیتنه چیشی مبونه وانا اصلا وانا بسبب وانا درکتمش گند فسادل مکرن زرار بمکرن نظام چه کرن نظام چه کرن دگندت بعد و فساد پرن حتی نکا اکی جان بین آخ آخ هم که بفتلن بس فساده دگندت من. Mantiqê me do cosîs hene, mantiqê me do ono hene, mantiqê me êd me bidin. Ez timî vê şûrê dibîsim. Û Nehemya jî bajorî gende bindest e. Welatî Nehemya bindest e. Dibê. Bi min re gotin, Innehum yuqasûn min şeqain azîm. Yek, sisê. Êşekek pir mezin dibînin. Ne bes we, Eswar Orşelîme munhedîme we ebwabuha mehrûqe. Wîn zonin di Îshahê ew di Sifir Nehemya de dehe qope hene. Dehe. Û dehe qope remzê di wan ruhî ne. Remzek wan. Dibe qopî bojorê me şewitîne, dîwar hilweşîne. Dîwar hilweşîne. Nehemya çi dişuxile? Ozab. Bibe ozab? Okey. Enoko bike bi bar bibe min ke ozab bişuxilin, ebe no eûzü billah. Yanê hacib. Di eskeriyê de tu hacib ba, te novî me kir ya erdê. Eskeriyê tînin bîrê wan. Tu hacib ba tiştkî eyb bî. Bes Nehemya hacib bî. Bes em kê binarin Nehemya di wê ortê de çi kir. Dibê doxê min 20 فلما سمعت هذه الأخبار جلست بكيت نحت أياما صمت وصليت أمام إله السماء. اخباره گندی خو تبیز تو چه دکه بری گیا خیو نه اخباره گندی خو نه منطقه خو اخباره عائله خو ملبته خو مر رند بی اصلا هوا نوکا نوکا یا حب عن جد براستی او دبن براستی نوکا کنیسا دا گه کنیساک او خادمک او تشتک زرارک پی ببه ناس نکن بنش برگونی چه وابی نوکو نوکو مؤمنین د کنیسا که دا الیال سر قسیس او سر خادم او سر خدمت کردن اصلا مزانی که وابه بس نحمیا دبه 20 دوگری الماكر روجه کرد خیاج مرا المه مکه ج خورو ج کنیسه ج عائله خورو ج مالبته خورو ج عشیره خورو اتد ناف داد عیشه گندی ما اصلا گی بنامیسن اصلا نظام منطقه ما گی آنانه. خیر نحمیا جی بندست بی نحمیا جی اشک دی نحمیا الغریبیه بی نحمیا داغه اخباره باجاری خوابیست داگری دبه جلست بکیت نحت صمت صليت أما أمام إلهي. می‌زنن نبسوا نحمي اعتراف کر چی گوچه دبه دغیل میکر یک پنج. بری گیو نوی خدای بلند کر لومش خدای نکرن. ام مشکلوک چیچک در باز دبن او نخوشیک اصلا وی خدایا تبه به کسک تنه ریکه خل منوی. اصلا تبه به کاریش که خاطر بس. ملتی مواد بین. ام یک جا رو کتن تنگوسی امواد بین. اصلا خدای خیر وعده که معنی زن پر جا هبی دوغه عفرین کاتبی بندست و شک مددی مدگو چو وقت مسئله زورتو مسئله دورو و مسئله قربان و بردون. رو بی هاونو کاتن دور گی قد کرن. داره پاچ پی گردن. هوا معنی پیخت. واقعا چی بانک کسک بکن. لعنات بین. دوی ارته دام سر لعنات و دنکر و لعنت ملتی ما کرمانج ممارسه ده که پرکش مدایقین گوت زیده ده که مدگو نو گرک پاک ببه. گرک عفرین پاک ببه کوبانه پاک ببه قامشله پاک ببه. مدگو یا رب ملا سیرتی کسی بلند نبه. غیری نویته و غیری شخصیته. کس نما ابوالبیش و میش گیچون. وإيش أحب هرور وهرو نحميا گو یا رب ملا بری گیا نوی تبلند ببه. دورته تنگوسیه داد دورته ایشک داد به یا رب اهاتم پیشته لأجل بني إسرائيل عبيدك ويعترف بآثامهم التي ارتكبوها نحن الإسرائيليين بحقك من جملتهم أنا وبيت أبي. قد أخطأنا إليك ولقد اقترفنا الشر في حقك ولم نطع. الوصايا والفرائض والأحكام التي أمرت بها عبدك موسى. Hûn zanin çi kir Nehemiya? Berî got ya Rab ez û aîlê xwe û malbatê xwe bi heqî te şaş bîn. Hûn zanin di aîla de, di aîla de. Ekonim ser aîlê xwe denkim û îşî min batine me'nî aîlê de ji ême xerabtirin. Gibira duhu pêr ew berî heftokê hew dibê mila hew bişînê, hew dibê mila hew bişînê. Ew meselen yek pir dişînê me'nê xwe hut çavê giyokê û bine bavû binir ew onê binir Loyî te din qurban neşon do heqî qurbanê me'nî çi qasa ez ser qurbanê den dikim û çi qasa ez dibêm mekin virre ji xwe re ba dikenê. Çi qasa ew sen hene, çi qasa tiştin hene ruhî ne ne pak in em dikin û mumarese dikin em dibînin di aîlakê de gîl û mac hev dikin. Hûn zanin Nehemya got çi got ya Reb ez berî giya bi heqî te şaş bûm. Ez û malê xwe. Ez û malê xwe va. Bi heqî te şûrê te me şikand ya Reb. Şûrê Xwedê hûn zanin çi ne wesaya? Wesaya, Eheb Allah min kul fikrek we qelbek we nefsek, eheb qerîbek kema tuhib nefsek. Noko noko ez zonim li vi derê 8, dehe, 20, si, çel, pênci mu'min heye ya me eşxos mu'minîn in ya bi birêk re denokin ya bi xokê re denokin ya bi bavkê re denokin ya bi dêkê û tê destî xwe radikê tu ji xwe re bi kê dikenê û tu kê bi kîjan rûçikê herê hîn Efrîn tebşîrkê û ser avkirinê denkê ew ser nizam çi denkê gi birokî te ye in ken bi cesed û in ruhî tu dilî xwe de rakirî eslen tu eslen sebebê mişkila di heyatê min de gî tu ye bes Nehemiya we nego Nehemiya we nego Hûn zanin. Mektûba hûn zanin bi Yûnanî ana ye û bi Ebrî ana ye. Tercemê Van Dijk ana ye û tercemê Heyat ana ye. Em naka mu'minîna dibînin di kenayê so derdikevin ser menberê bes miletî xwe mir, moj, ningî gêndiva. Axir hemî ez ke pêş kim îşî min bi me heye. Îşî min bi keskî tune ye. Paşê divê çi? Lo wê çeteno ketin gundê me, lo tu ji wan çetetir i. Lano gerek tu biçiyo bisekniyo û telmê kiro. Nehemiye dibê celest bekeyt nimt û ya hibe umniyetê min in ne ez bibim min solê tê hisol kes di kenîsê de nemîne. Gî herin gundê xwe û bajarê xwe ne bes vê kenîsê her kenîsokê ne hedefê me em sulta bigirin û em li ser kursiyê rînin û xwe sikutîn kin û bibên li vir bi hedefê me melekûtî Xwedê ye. Hedefê me ne em in. Hedefê me ne edet zêde bibe. Hedefê me ne kursî tije bibin. Hedefê me xelk nifûs xelos bibin. Ne şîaret in hûn çepko ji min re lêxin, çepko ji xwe re lêxin doxê teherê gundî xwe û mentîqê xwe. Edetê me 80 xadime ê ez kê we çûkim bi tirşûkim ê paşê. La yaxî herin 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 Nehemiye hûn zanin neket mektebo. Hûn zanin Nehemiye çi bî? Ozeb bibe ozeb. Xizmecî dibê çû ket cem melik û bi melik re got. Melik vê re got xêr te rû çi qulibandî? Got înan ke exbarê hatine nexweş in. Exbarê hatine kok nexweş in. Ê bajêrî me xera bûye, dîwar hedimîne, qape. Got tu kanê me bişînê. Min kir dibê îshah dide. Seke dibên çi? فقلت للملك ملك رجو المدينة التي دفنت فيها آبائي قد صارت خرابا وأبوابها قد التهمها النيران قوبه شوتنا فسألني الملك أي شيء تطلب تو چه دخوازه تل پیشه خدا روینه ته دنگی خدا ببیسه تو چه دخوازه تو چه دخوازه بس قلت الفيشي خدای روی ننشت چه تل وقاحه تدبي يا رب اونو بك يا رب اونو بك نو خدای جمع تا دلیوری دشاله مواصلاته امازونه وی چیه وی صيني شي ان. Seyda digî dibên tu çû zanî lan Husê re bî seyda te dikirin. Şîên cem te Xwedê şîên e. Bes ji min re hîno bibe aksesuar me eciban ê yek rind bî Husîn bî tu wê zanê bes şûrê Xwedê bî ekî gînê nizanê. Dibê bi melek re got min ji Xwedê re li mê kir fey nekir hûn zanin dibê çi? Fesallayt ila ilahe sema ve ecebt el melek. إذا طاب للملك وحظي عبدك برضاك فإني ألتمس أن ترسلني إلى يهوذا. دبي اما از و ملك رو بگو یارم نحمية تو نجاره نو تو یاپجیه نو تو مهندسه نو تا چه خواندی تو که هره دیواری باجاری خواب بگیره و قاپی چه که ملک با ما میشه پرس کنم. میزان فرق چیه؟ فرق دلی نحمیه سر باجاری خواه. دلی نحمیه سر باجاری خواه. نحمیه دوگری یا رب ابتشت کی فهم نوکم. بس ای اکنم اهرم باجاری خواه. اهرم جوان رول میکم. اهرم سر نحمیه چی؟ سر اسوار گی گری سر دیوار گی گری. نحمیه چی؟ وهناك لو داري يودي بين تشجيع بين بن حمية. الميدكم يا حبة جوارو وشحاريا كيرو. بروستي ينزنن نهضة أسكبه في آياته أو في في مقولة وتساري خوكا. نهضة داس بيدك دغيت تشول ميدك. تشو دعادك تشول ميدك. نهضة شو داس بيدك؟ ينزنن نحمية ناقو كو بارانو مده. و ارسال از یک جا رو سیلوتینه بیرم جن که ما اعتراف دبی نیاد به میکرنه ببه نه فلان ارسالیه او فلان وره او فلان مؤسسه نو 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 اگشتما قناعت که نحمیه چی نگو خیره خو خرجلق نیمده حقی و پیه و عمال و اتکه بتونه و بعصا و مزانیه چه نکر این زانن چه چه کر ایمانه خواه بی و چی دل دست پیدا کش دل دو تل کو داره دبه تو چی کیجان گندی دلیتا خدای تر به چی گرکته دوغه از تا و بسکنن ببین یا رب از تا دخوزم خدای تر به چی گرکته معنی مولهتا معنی دیواره هادمینه نه دیو پرا به معنی حوشه خو بگرم نو خدای معنی ملکوت معنی پوچویه وی هم دبینن فسألني الملك الذي كنت عفوا مش وشكر قصير عفوا عندئذ أجبتهم إله السماء صحيح دي إله السماء يكلل عملنا بالنجاح نحن عبيدك نقوم ونبني نقوم ونبني. دست پیدا که می‌زنن ده هندر ویدو ده دی ان ای دو انو از که رابم باجاری خوب بگیرم. می‌زنن ده دی ان ای ما دو سفرهای پیش ما دی ان ای ما دو اما کینه بکرن دی ان ای ام حوشه ما که چوب به دی ان ای دی ان ای ساکت هندر ما دو بس هرو خوکم گتهر نحمیه بخوینه دبه ده قوپ گیشاوت بین نحمیه چوی دست پی کرد باجاری خودم باجاری خودم. يمكن علاقتها الوشية ما بينتها وجنك الميكا شين دو بقر نحمية چی پیش خدای رونشت روژه کرد الميكر وش خدای خواست. کی دبه امین؟ کی دبه اجی کنم ما بکم؟ به خبره گرکن لی میکرن از که اونو کی چور تشتوبتر ببیم عسریع قد که یوزمیش که ملخص. برای کی اي قرار تببه ده خدمات دو روچکی خدای بخوز. ايه که اطلب وجه الرب. ايه دیه چه قصو تجباجاری خو و دور به. اهتمام که بشعبي خو وبقضية شعبي خو دانك نحمية جمالك راهول دو جو شعبي ما إشاك دبينه. اساسية نحمية قصره دو بي. يعني تخيل كن ياك تخت ودوك خوهايا قچكي خوب كيفن مزرعه جي تسليم نحمية ويزونن وذا حاسية. Tesîre li dilî Nehemya nekir. Ême em mu'minîn in û qusîra av ke êl me sêr dikin yimkin loyî min nefsîyen rehet e, qîzê min nefsîyen rehet e, nizam kî nefsîyen en ez nikonim herim xêrim meşairê min hûn zanin Nehemya li raha nefsîyê negerî. Eya yak bo ê bigto lo çîşî min pê asan gundî min nizanê eha min tine me. Û ya me em kurmanco dibînin kurdê di me ez herim gundî xwe gundî min merine herim nov. Hîn em mektûbê Mesîh bi wan gîrim. Hîn ez ji wan xelis nebîm, hîn li ezmên jî bi min re bin. Ya ewlad el efa'î. Lê pismamê min li vir bi min re denokin li derê jî. Îşî min bi wan çi ye? Nehemya we nego. Nehemya hat fîşê Xwedê rûnişt. Got ya Reb ez û şebî xwe û aîlê xwe ve bi heqî te şoş bûm. Reha nefsiyê tesîr nekir. Hûn bîrê xwe, we'dê Xwedê, we'dê Xwedê, we'dê Xwedê. Hûn zanin ano kî gotî çû mal ji xwe re bixwîn ano wextê me jî nemo. Tesniyê de su, tesniyê su ayet yek heta 5. Tu çû mal bixwîn û lê biger seke dibê qopi. Qopiyet heyetê te de. Sebebê tu şûrê Xwedê dişkînê qopiyet heyetê te de vedibin. Her carê te şûrê Xwedê şikand dilî te vekiriyê ji tiştan re dikeviyê. Hirû gi dilî me em vekin çi tê de ye? Noka îçtîma xelas bê em ke em fûlo bixwin ez ê pîvozkê bişkînim ez ê ah çayê di ber ve Tixeyel kin dil li ku ye? Yekî din dilî xwe li ser ya hebe dilî me û te ve ser melekût e. Ekîd bixwe em nobên mexe. Qeyne tu zanbîyê tu tişto noxê bixwinên. Bes hevter dibêm ne ewlewîyê bê di heyetê te de. Ya Reb li me wer rihmê. Ya Reb dilkî ecer bi me di wek dilî Nehemya. Wê îştê Yesû li cimûa nirî dibê eşfeq aleyhim ber wan ke. Tu ber gundî xwe dikevê ber tu dewatê gundî we dibînê ê fîstan xwe kirî lo tu li fîstan heyrî ye. Mikyo pûrî xwe topsiz li bûkê dinirê tê bibê bûk dêmorê bûkê xwe ano pîs kirî lo çîşî te pê jê ro li mêke bibe ya Reb vê şebî xelos ke. Ême dewato ew mirîyo filon hebî Xwedê kê. Min nizanî xêre Xwedê ekirim nov kirmanco. Hîn çend salî din ez kê bibosim jî ez nizanim. Uqîbe wîn jî ji min pirtir bibosin, bi îsim Yesû. Her yek ji gundî xwe û mentiqê xwe û Kûbonê û Qomişlê. Tu nerê Qomişlê ez ê te xiş bikim. Tu jî nerê Kûbonê, Kûbonî min tu dîye. Her yek ji we herin gundê xwe deng kin, herin wekî Nehemya bisekinin û elan kin. Herin ser dûr bajarê xwe bigerin û li mê kin. Herin her kesek bibe ya Rab vê bajarî bixeyrîn, vê gundino bixeyrîn, vê mentiqê bixeyrîn. Ya Rab em bibînin destî te û quwetê te û hêzê te di mentiqê me de. Ji ku de dest pê kir? Ji dil de. Çor tişt bîn. Ne bîn çor. Berî giya îmanê te, ez nikarim îmanê bi te dim. Şûrê Xwedê dilî te bixeyrînê. Rihî pîroz bi te re bê û dilî te were xeyrandin. Vê çor tişt na. Tu ku de çûyî, wilo li pê çavê te bin. Hûn zanin dil, qelb, şûrê qelb çi neqlo di kitabê pîroz de tî? Nûd neqlî. Nûd neqlî. Xwedê dibê ko dilî xwe bide. Dilî xwe bigewir. Dilî xwe bixeyrîn. Dilî xwe ecerlemîş ke. Nûd neqlî, şûrê dil di kitabê pîroz de qulûbekum, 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 qulûbekum. Ku em rabin pê bisekinin. Ez dixwazim hanokî her û bibe Rihî pîroz dilî me bixeyrîn. Rihî pîroz dilî min nibike, ecer bike. Her kesek ji me hanokî destî xwe veke, behse xoka me, behse birokê me, behse te xwe rehet kirî, te xwe rehet kirî û tu xêrî xwe jî rehet dikî. Her û bibe ya Rab. Pirik hene pir dikin. Ê qesîs te herê dikê çû xizmet kê ez nizanim ez dibêm ez nizanim ez kem gundo bigerim û li mêkim ê ekolim ez nizanim bi rastî ez nizanim bes tiştek heye ez dibêm ya Rab qêpi veke qêpi veke ge em herin ya Rab novî te bilind bikin em herin ya Rab neqûm we nebnî neqûm we nebnî em herin ya Rab. Bînayek ruhî bi quwetê ruhî pîroz bigirin. Melekûtkî ruhî ya Reb em elon kin novî te di mentiqê xwe de, di gundê xwe de, bajarê xwe de. Her kesek ano kî her kesek destî xwe veke ano te exbarê gundî xwe bîstin. Ew bajarî xwe. Tu çû jê re li mê dike, li mê ke, wa jê re li mê ke, her kesek. Î ji Hec Xelîl, î ji Erendê, î ji nizam ji Kiderê, î ji Dêrîkê, î ji Hesekê, î ji Qamişlê, î ji Kobanê. Tu çû li mê dike, li mê ke, wina kî hev mecala vekiriye, tu ji gundî xwe re li mê ke, ji xidanê xwe re, wê birokî te, heqî te xwarî, milkî te xwarî, wê pismamî te, zêtûnê te dibe û tiştkî nodê te. Hirû tu kê çû jê re li mê ke, hirû. Heva mêkirin ê te ye, ne ê min e. Tu kê çû jê re li mê ke. Her kesik ji me. Ez kê huskit bim til mêke bîrin kerem kil mêkin. Her kesik dengî xwe bilind bike bibe ya Rab ya Rab ruhê pîroz mentiqê me gundî me ew seno mêke dengî xwe bilind bikin. Em sêsid me dibe wem tele el beyt wem tele ke el sîna min nar her wanekî be ya Rab mentiqê me gundî me bajarê me Ew senê di bajarî min de, gundî min de bişkin. Ew senin hene bişkin, lanetin hene di malê min de bişkin. Iro li mêke dengî xwe bilind bike, dengî xwe bilind bike. Iro destî xwe rake bibe ya Rab, tu gundê di me tije bike ji ruhê xwe pêroz. Wemtela el cemî min el ruhul qudus. Wemtela el cemî. Divê gî ji ruhê pêroz tije bîn. Gî. Gî bi hevdê re bibe ya Rab, ez û malê xwe û qiçikê xwe û jinkê min em tije bibin ji ruhê pêroz, em ji quwetê te tije bibin, em ji ne'metî te. Neqûm we nebnî, cîlik ecer bawermend tê der. Cîlik ecer, ono kî jê re li mêke bibe ya Rab, cîlik ruhî, ya Rab kevirin ruhî tên der ji vê kenîsê. Kevirin ruhî tên der ji vê kenîsê. Kevirin ruhî, murselîn ruhîyîn ji vi derê tên der. Em bibînin ya Rab, Vê kenîso ne tijî bi bi tiqûso ew bi mumareseto. No no, tijî eşxosin ro dibin di nov mentîqeyê de ya Rab. Eşxosin dilî xwe wekî nehimyene. Dilî xwe wekî nehimyene, dilî xwe wekî nehimyene. Tu bilind bibê, ne bes ê li vir. Em bibînin her kenîso kurdî, li Ewropa, li Şerq el Ewsat, li her derkê, li Sûriyê, li vir, li her mentîqokê ku em destî hev di bigirin, Em destî hev bigirin rokin bone wek hefte hefte bibe ya Reb gundê me xelos bibin. Xêra xwe robin em gî robin gî bidûn istisna em adeten mê dikin bi hevde re destî hev bigirin rokin bone destî hev bigirin rokin bone milo iblîs bixerê heva nibû ebî berî berî şet sal em dibên ya Reb serokê di me kurd yek bin gundê di me ya Reb yekbîn çê bibê çi lanet çi telbîn çi merara heye bişkin bişkê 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 Tu bilind bibe di gundê di me de û bajarê me de û ruhî pîroz rûçkî gunda bigewrê. Rûçkî gunda werê gewrîn, telbîn derê. Em bibînin kenîn ruhî çe dikin. Avik ruhî ana kî ji di her gundikî de, her mentiqokê. Em bibînin ya Reb gî dibazin seec'el min daxilek enhor miyah heya. Bibe ya Reb di hundir min de avê heyatê bê. Ruhî pîroz di hundir min de avî heyatê, avê heyatê. Ez pê dim meriyê xwe, jinê opî xwe û opî xwe û xultikê xwe û metê xwe ya Reb avik heyatê çekê ya Reb. Jinê birokî me ê ne bawermend û û hevalê me ya Reb em mê dikin ya Reb wekî nehimiya. Em wan pîşê te û em bibên ya Reb me bigawir me bigawir. Dilî me bigawir û mentiqê me bigawir û tu bilind bibê tu pîroz bibê. Bi navê Bav û Law Rihê Pîroz şabî Xwedê dibe. Şabî Xwedê dibe. Amîn. Amîn. Amîn.